Anhte dan a Karai Kasang a chyeju hte sha mungga kanawn mazum, Ganghkau Zinghkri Group kaw lawm ai kanu kawa ni rau bai hkrum ai lam rai sai. Rai gaw ya, shaning dingsa ni lai, anhte shaning nnan pyi gaw naw, ya dai ni gaw shata man lahkawng, anhte dai ni gaw 10 ya kabye, 9 ya kabye mat wa sai. Hpawt ni hpawt ten nga jang shi 11 nga na me shata kang hkup pyi, anhte bai n dum shami kabye mat wa shajang na re. Rai gaw, dinghta ga ntsa gaw, anhte hpe Karai Kasang e tawn da ai gaw grai masing kaba, dai majaw, dai na na, anhte aten kadun mi sung htum ai mungga, ga baw, anhte gaw sin langa, Hkristu a sin langa tai ga, ngu na me e ga baw tawn nna, anhte langai mi a asak hkrun lam hta Hkristu a sin langa tai ga, ngu nna, Chyum mungga Ezekiela laika daw kaba 3 kaji 16 kaw na 17 kaw na, ga yan mungga hpe la rai na me n-gun chyawm la ga, ngu nna kanu kawa ni hpe ga saw ga rai sai, yawng myit masin hkyen lajang rai ga, rai na me ya rau myit n rai timung, rau ai ten hta e anhte hpaw madat rai nna, gaja wa nan Chyoi pra Wenyi e shanu ai, Chyoi pra Wenyi a dai ni anhte hpe e atsam jaw ai, machye machyang jaw ai rai jang, dai ni dai na kanu kawa nang hpe, ngai hpe, kanau kasha hpe, Karai Kasang gaw lam mi kun na anhte hpe n-gun jaw na re, ngu hpe ma, dai ni n-gun chyawm la mai ai lam hpe n-gun jaw mayu ai ga re. Rai gaw, Chyum laika anhte chyawm hti ga, Yehowa mungga ngai kaw du nna, Masha kasha e, ngai gaw Israela amyu hta nang hpe sin langa shatai na nngai. Dai re ai majaw, nye a n-gup ga madat nna shanhte hpe htawn tsun u, ngu ai mungga re ai. Rai gaw, kanu kawa ni, dai ni Karai Kasang e lata la gaw, Israela amyu masha ni rai ma ai. Adam Ewa kaw na yubak gaw hkrat sum mat wa hpang, yubak a shabrai anhte htani htana n grip ai wan nawng nga rai de sa wa ra. Dai gaw gade matu re ai ta? Satan wa hte shi a salung sala, Karai Kasang grai shagrau tawn ai Lusifa wa, Lusifa wa hpe dagam dala jaw kau dat ai ten hta, lamu kasa htam sum kaw na htam mi, anhte a ningbaw wa hpe nga na me e, hpa baw re gaw n chye, rai na hkan nang mat wa, ndai ni gaw, shanhte ningbaw wa gaw, dai ni Satan, ngam nga hkan nang ai ni mahkra gaw, n seng ai nat, anhte Chyum laika hta, ndai ni hpe hpang jahtum jeyang nna, htani htana jeyang nga shangun na shara de ging dan mat wa, rai timung, Karai Kasang a tsawra matsan dum ai lam hpe anhte hpe Hkristu hpe dat ya na matu, dai ram law ai shinggyim masha ga shaka dingsa ten, kam mara rai na asak hkrung mat wa ai kaw e, Karai Kasang gaw Abraham wa hpe lata la, Abraham wa kasha Isak, Isak a kasha Yaku, Yaku a kasha marai 12 la nga ai la kasha ni, ndai kaw na nambat mali, Yuda a matu mara kaw na, anhte hpe yubak kaw na hkye la Madu Yesu Hkristu sa wa nna, dai ni wudang kaw bungli ngut sai law, nga na me e, na a matu, nye a matu, jam jau jam hkau hkam rai na, wudang kaw mara hka raw kau ya si hkam ai, si hkam ai makawm yang hkam ai hkrung rawt ai. Rai ni gaw, nga sara galaw na shi malai chyoi pra wenyi Karai Kasang anhte hpe dat ya na nawku hpung ngu ai, anhte hpe de ya. Dai Madu a tsawra shawang myit hpe, dai ni ga shaka dingsa ahkying aten lai daw, ga shaka dingsa mahkra 39 nga gaw, ndai myihtoi kaji kaba nga shajang ai ngu gaw, ndai Ezekiela wa gaw myihtoi kaba re ai. Ndai wa hpe gaw, dai ni Babilon ga gaw, dai ni na Irak ngu ai gaw, Karai Kasang a amyu masha ni ga madat ai majaw, shanhte hpe wa zing la kau dat na me, shanhte dai de mayam prat hku na 70 ning, mayam yam mat wa ahkying aten ladaw hta e, Ezekiela Karai Kasang hpe kam ai, Karai Kasang a kun dinghku nta masha, asak 25 ning, Geba hka hkunggau kaw shan wa ni dum ta gap rawng rai na nga taw nga kaw, shi hpe lata la na me e, Karai Kasang e matsun mayu ai, Karai Kasang shi hte seng ai amyu masha ni hpe sharin shaga mayu lam hpe myi man n tau ai gwi gwi rai na me shaga na matu, Karai Kasang shi e matsun ai lam kaw e, ya ndai tana anhte chyawm na ai kaw e, 15 ngu na me mayat hti ai mungga hta, Karai Kasang gaw Israela masha ni hpe dai ni 15 tai, shanhte hpe ngai tsun shangun ai lam hpe nang myi man n tau ai, gwi gwi tsun u, ngu nna Ezekiela hpe matsun ai mungga re. Dai majaw anhte mungga ga baw gaw, Hkristu a 15 tai ga, ngu gaw, dai ni Ezekiela wa gaw Karai Kasang shaga ai ga hpe chyan n tsun ai. Karai Kasang e matsun madun mayu ai ga hpe Israela masha ni, Karai Kasang e lata la amyu masha ni hpe gwi gwi bawng dung nga ten hta, shi tsun rai na me e, dai ni Israela masha ni madat ai ni mung grai madat ai. Ndai gaw anhte daw kaba 3 gaw Ezekiela gaw hti yang, madat yang madat, madat yang mung madat mu ga, madat yang mung madat mu ga, rai timung, Karai Kasang tsun ai, nang gaw shanhte hpe na hkra nang tsun u, shanhte hpe nye a ga ngai nang hpe shaga shangun ai hpe shaga u, nga na me matsun ai. Rai gaw, dai ni na anhte a chyeju tara prat hta gaw hpa baw matsun a ta nga jang, Madu Yesu Hkristu nga shara galaw na matu, lung wa mahka tsan nu bum bawt kaw kaning nga ta? Ngai nga shara wa galaw na, Chyoi pra Wenyi nye kawng malai shu dat ya nna, nanhte dai hkam la lu hte rau nye a sakse tai mu. Dai majaw Mahte laika daw kaba 28 kaji 19 hta e 20 hta hpa baw nga ta? Nanhte nye a sakse tai mu, nga na me tsun ai. Dai hta nga Marku laika daw kaba 16 hta mung, hpang jahtum maga, nanhte mungkan chyam hkra nye a sakse tai mu, nga na me matsun ai. Ndai gaw gade a lam re ta? Madu Yesu Hkristu a si hkam ai, Madu Yesu Hkristu a makoi mayang hkam ai, Madu Yesu Hkristu a kabu gara shi hkrung rawt ai lam gaw, dai ni kabu gara shiga kaba re. Anhte dai ni mungkan ntsa gaw, ngai hte ngai kabu hpa, dai ni na ai ahkying aten ladaw hta, anhte chyawm kabu ai ngu gaw, lahkawng sum ya pyi n hkam ai kanu wa ni, ya ten htam gaw, kabu hpa pyi gaw, anhte nau n na, shiga hpaw madat dat ai kaw na gaw, hkrit nan nga, n pyaw nan nga, yawn nan nga, masu ai masha law bu nga hte, tsawra myit gaw kawm mat ma nga hte, malu masha ni munghpawng mungdan kata kaw htam gaw, htam mali masha nga ai, na dai ni wan 50 jan, htam mali daram ngu na gaw, dai ni shat n lu sha nna jam jau ai nga hpe, dai ni shiga hku nna anhte dai ni na ai shiga ni gaw kabu hpa n re ai. Rai timung, dai ni kabu hpa gaw Madu Yesu Hkristu, nang hpe ngai hpe yubak kaw na hkye la ai, anhte hpe e dai ni bai sap woi la na ngu ai, ndai lam ni hpe kabu hpa shiga tsun na matu gaw, Israela masha ni hpe, Ezekiela wa hpe nang e ngai 15 hku na tawn da ai. Dai ni anhte kamsham ai ni hpe rai sai nga jang e, dai ni dum nta gaw 15 hku na tawn ai. Dai ni nang e nawku hpung kata gaw 15 hku tawn ai. Dai ni nang e nang shang lawm ai galaw nga ai hpung hpawng makau mungli lam hta 15, 15 ngu gaw hpa baw de seng ai re ta nga jang, dai uhpung uhpawng gaw, dai dum nta gaw hpyen wa, n shang wa hkra, shang wa jang, shang wa mahka re ai hpe mu jang, nta kata na ni hpe sadi jaw ra. Dai hte maren uhpung uhpawng gaw dai hte maren, rai gaw, dai ni anhte gaw hpa baw 15, anhte gaw hpa baw 15 rai ra na re ta nga jang, manang wa, wenyi lam hta dam mat wa hkyen ai, dam taw nga ai ni hpe, dai ni hkye hkrang la ai Madu Yesu Hkristu du a kabu gara shiga hpe nang nan, ngai nan, chye na hkap la kamsham tawn ai wa rai nna, dum nta gaw, dai ni anhte ya mi tsun ai hte maren, tinang shang lawm ai uhpung hpawng gaw anhte 15 tai ra. 15 ngu gaw, ta masha yawng a matu manu mana lum shim lum ai lu la hkra lit la ya ra. Dai hte maren, wenyi lam hta mung, dai ni anhte lam dam taw nga, wenyi hta dam taw nga ni hpe Hkristu hpang de, dai ni anhte woi lakawn sa wa, lata hkindun sa wa ra, manang e chye lakawn ai, myit masa anhte rawng chye ra ngu hpe, mungga hku na ma chye na shangun ai re. Yesu hte sape ni hkawm nga ten, Yawhan laika 4 hta hpa baw nga ta, Madu. Sape ni tsun ai, Madu e, mam yin na shata mali naw ra nga, Yesu hpa baw nga ta, nanhte ningmu hta shata mali nye man e, ya jang pyi mam krawp nna, dai ni dan ra taw nga sai. Yesu mu ai gaw, ndai mungkan hpe Galile hkauna pa hku mu ai. Dai majaw, dai ni mungkan kaw sakan mi nga jang, masha 567 wa mat ai. Kanu kawa ni, gara de rai mat wa re n chye. Rai nme, Karai Kasang manu shadan ai gaw shi bang ya asak wenyi, anhte hkumhkrang si wa baw, anhte rai timung, Karai Kasang bang ya wenyi anhte n mai si ai, ndai wenyi n mai si ai, ndai hpe Karai Kasang manu shadan ai. Dai majaw, kanu kawa ni, dai ni anhte a hkying aten ladaw hta, nang ngai Hkristu hpe lu la hkap la kamsham sai, nga sa i nga jang, manang wa hpe dai ni sin langa tai ya, manang wa asak hkrun lam, dai ni htani htana sumsing kasha tai lu hkra, nang ngai lit si n tsun sa i nga jang, ya dai ni, anhte dai masha wa, shi n tsun dan ai a marang e, jahtum e gaw nga rai sa wa ra. Ezekiela gaw mung, anhte mayat na daw kaba 3 kaw matut manoi hti rai yang e, gade n na sa i nga jang, kaning rai wa na ngu hpe nang sadi jaw, nang sadi n jaw ai sha, dai masha dai ni kam mara na asak hkrung jang, shanhte si wa yang, shanhte asai hpe nang kaw ngai hka hpyi na nngai, nga lawm ai. Dai hte maren, dai ni Madu Yesu Hkristu a anhte nawku hpung kaw shang lawm ai, nang ngai langai hkrai asak hkrung ai hkrun lam mung, anhte hka n kap na grai ahkyak ai. Rai nme, Andre wa, Simun wa hpe woi wa, rai nme, Chyum laika kaw grai ngan ai na mying kaba n re, anhte langai mi Yesu muktawn manga nga hkyep lahkawng chyeju shakawn ai masha 5000 hpe jaw lu jaw sha lu ai mung, ndai Andre wa, Samu na me ma langai ning re lam ni hpe mu ai. Kaga kaga na, sape ni zawn e na me grai ngan ai na, dan dan leng leng grai ngan ai na kra ai masha n re. Rai timung, shi hpe lit jaw tawn ai sin nga bungli, ndai shi manu mana rai na shi bungli dai hpe hkrak rai na galaw lam hpe mu lu ai. Rai nme, anhte Barnaba ngu ai, anhte Kasa laika daw wa 11 kaw yu ai shaloi, Petru wa, ya ndai Simun Petru wa Yesu hte hkrum ai hpang e sasana galaw re ten hta Barnaba wa hte rau lata hkindun na galaw, grai ngan ai na shan tara hkaw ai, manu mana awng dang ai, rai nme, shan tsawn yu ai, an hkaw byin daram awng dang yang gaw, dai ni Damasku lam kaw galai shai rai nna, Madu Yesu a nsen nan na na ya htaw shanhte ta shu ga de, kanu kawa kahtawng de, shi hkaw tara hpe kaga kaw n lu hkap la na shi htaw ra de, wa nga taw nga wa, wa shaga la ga kadun daw re, Kasa laika daw ba 11, anhte kaji 24, 25 dai kaw hti yu yang, mahkra mu ai. Rai nme, Barnaba wa, kasa Pawlu wa hpe wa shaga wa nna, shi nan hkam laga jaw ai. Lai wa sai ten hta, Madu Yesu Hkristu a nsen rai nna yang, anhte nanhte yawng chye hte maren Hkristan nga jang, zingri ai wa re ai. Rai timung, Damasku lam kaw Madu Yesu a nsen na na galai shai ai wa re, manu mana ngai hkam daga jaw ai law, nga nna wa woi la na me tara hkaw shangun ai. Dai zawn na hkaw shangun ai ten hta, anhte Hkristan ngu mying pyi lu la wa hkra re gaw, dai kaw na hpang ai ga rai nga. Re majaw gaw, kanu kawa ni, dai ni hpa mi nga timung, Barnaba mung, Hkristu de tawn da nawku hpung kata gaw, sin langa shara langai mi lit kaba si lu taw nga. Dan nem yaw gaw, shan lahkawng Petru wa hte hkaw ai, grai ngan ai na me galai shai ai grai ngan ai nga hta grau galai shai u ga, nga na me Pawlu wa hpe lu hkra wa shaga la na me, dai ni tara hkaw shangun ning re lam ni hpe mu ai shaloi, kanu kawa ni, nang hpe ngai hpe, dai ni gara shara kaw mi rai timung, sin langa shara kaw, manu mana ahkyak dik ai kaw, hpyen wa hpe n jashawn na, lam mi hku na nga jang, na marang e, dai ni nga rai de sa mat wa, kabu gara shiga n na kaw dat ai, kabu gara shiga hkaw ai ni hpe dingbai dingna jaw ai kaw n lawm ai sha, kaja wa nan, dai kabu gara shiga hpe na hkra, chyam hkra, rai na me, nang hpe, ngai hpe, jaw tawn da ai lit kaba, lam mi hku na, sin langa bungli kaba hta, anhte hku na me, shang lawm, gun hpai, rai ra ai, ahkying aten ladaw gaw, dai ni hpang jahtum rai wa sai ga re. mam hkrawp taw nga sai kanu kawa ni, lam dam ai masha, gyip ai lam, dam ai lam, dai ni gyip ai de kadai, wudang lam de kadai nawng n kam hkawm ai, dam ai maga de she, dai ni hkawm ai, yup rawt wa kaw na dam ai lam hkrai she anhte mu na kaw na hkawt, shaga kaw na hkawt, dai majaw, nang hpe ngai hpe, tinang a kun hku dum nta kaw na 2000, nang hpe lit kaba jaw ai re. Nang shang lawm ai nawku hpung kata kaw, nang hpe lit kaba jaw ai. Nang galaw nga magam bungli lam ni hta, nang kanawn ai manaw manang ni a asak wenyi ntsa kaw, nang hpe 2000 shara kaw ai magam bungli lit kaba jaw taw nga hpe myit dum nga ndai kun? Dai majaw gaw, ga baw hta anhte gaw Hkristu a 2000 rai ga ai. Ndai 2000 bungli hpe kangka ka rai nna me, dai ni aten kadun la dik ai ahkying aten ladaw hta, nang hpe ngai hpe Karai Kasang jai lang mayu ai, shara 2000 ndai kaw matut na jai lang hkam let ai, dai Madu a nhtoi htoi ga, dai Madu a lam hpe tsun ga, dai Madu a arawng hpe shapraw ga, ngu nna n-gun jaw let hpungdim tawn ai hku re, yawng e Karai Kasang shaman ya u ga. Hallelujah. Amen, amen, amen. Karai Kasang a sak hkrung ai manu dan ai mungga hpe e madat hkam la lu sai majaw, Karai Kasang hpe shawng nnan chyeju dum chyeju shakawn ai law, mungga kaw na masum grup dum nta masha ni hpe e, dai na na chyeju shana hta Karai Kasang a asak hkrung ai mungga Hkristu a 2000 tai nga ga, nga ga baw hte kalang mi bai, wenyi malu masha, galan kachyan ya sa anhte hkungga tsawra ai sara wa, bya la seng a ntsa sa tim, Karai Kasang grau na shaman ya u ga. Karai Kasang kaw na galoi mung ngwi pyaw ai chyeju, hkam ja ai chyeju, bu gara ai chyeju, a lu ai chyeju, sak lu ai chyeju, hkam la lu u ga, sha hte seng ai dum nta masha ni yawng mung, Karai Kasang kaw na galoi mung shaman ya ai chyeju hkam la lu u ga law, grai chyeju kaba sai law. Amen, amen. Yawng ngwi pyaw shana re u ga law. Amen, amen. Grai chyeju kaba sai law. Chyu chyu ya ai chyeju nhtoi shana, Karai Kasang a sak hkrung ai mungga hpe madat hkam la lu sai majaw, shawng nnan e Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, wenyi malu masha woi hkam la sai, hkungga tsawra ai sara hpe grai chyeju dum ai law. Karai Kasang grau na shaman ya u ga. Amen. Grai chyeju kaba sai, dai na mungga hte hkrum chyan sakse hkam gun jaw ya ai sara kaba hte nta masha ni a ntsa Karai Kasang kaw na grau htum ai shaman chyeju hkam la ga law. Amen.